Mwani nonse kumwe mukutionera pano pa Zodiak TV muli ndine Priscilla Kaira. Ndati ndikulandireni mu program yapadera yomwe tikukambirana za nyimbo yatsopano yomwe watulusa Skeffa Chimoto mogwirizana ndi bungwe la Impact. Nyimbo izi ndizochuluka ndithu zomwe watulutsa koma lero lokhala tikuoneseni nyimbo imodzi yotchedwa kuti Ndatanganidwa koyamba ku fuko la Malawi. Nyimbo itu ndi yauthenga makamaka ukhuza nyengo ino ya coronavirus ndi kuwalimbikitsa anthu kuti asataye mtima komanso asatayirire koma alimbikire mtima ndithu posata njira zopewera matenda amenewa. Mu studio muno ndi Skeffa Chimoto komanso Masida Nyirongo kuchokera ku Impact kuti azatongosereko zambiri zokhuza nyimbo imeneyi. Komanso ndikufuna kuti inuyo mudziwe kuti muli ndi mwayi ofunsa mafunso azauthenga wa nyimboyi ngakhalenso kuperekanso ndemanga kumene kudzera pa Facebook page ya Skeffa Chimoto komanso mukhoza kutitumizira uthenga wanu pa mafoni pa nambala iyi 0999203564 muna ndikuzeniso 0999203564 ndipo mafunso ndemanga zonse ndiwerenga pano. Mwina choyamba ndikulandireni mu studio mwathu. Moyo kuyenda bwanji ske? Moyo uteka. Yeah. Coronavirus lido. Koma uteka. Yeah. Mwina choyamba timafuna tidziwe kuti bungwe limeneli la Impact inuyo mapanga chani kwenikweni? Impact ndi project yomwe chimatanthauza integrated pathways for improving maternal, newborn and child health. Okay. Makamaka mwe tithandauza kuti ndi project yomwe mogwirizana ndi Ministry of Health unduna wa zaumoyo ikupanga ntchito zotukula moyo wa mayi ndi ana ang'onoang'ono. Okay. Ndithu ndi mu Impact project muli program ina timachula kuti SABIC, Social Arts for Behavior Change. Okay. Ndi program imeneyi timagwisa ntchito anthu aluso kufalisa uthenga pa mitu omwe tili nayo makamaka ndi mitu mathematic areas mitu ilipo isanu. Komano chifukwa cha kubwera kwa COVID-19 coronavirus ndeno anaonjezaso nyimbo ya COVID-19 yomwe anaimba Skeffa. Ndi pali mutu wa kusamba manja ndi sopo nthawi zofunikira zisanu ndomwe tikupanga launch panopa. Kwa amayi omwe ali ku chipatala akuyembekezera ndi owadikirawo komanso mwina kusamba manja ndi sopo nthawi zofunikira zisanu kukhuzanso munthu wina aliyense. Tiso ndi mutu wina wa kusamba manja ndi sopo kwa azathu azamba ku chipatala ndiwo ndi mutu wina. Wachitatu ndi kugwisa ntchito chimbuzi. Wachisanu ndi kugwisa ntchito ORS ndi thanzi kwa amene ali ndi ana ochepera msunkho wa zaka zisanu. Womaliza ndi kuyamwisa mwakathithi ndi mitu ngati isanu. Komano kuonjezera papo chifukwa cha kubwera kwa coronavirus paliso nyimbo yomwe anaimba Skeffa yokhuzana ndi coronavirus. Ndiye tili kuno tili pano kupanga premiere kuonesa koyamba nyimbo ya kusamba mmanja nthawi zofunikira zisanu. Okay. Makamaka kwa amayi omwe ali kuchidikiriro kuchipatala ndi woyembekezerawo ndithu. Mwina Skeffa anthu akhoza kudabwa kuti unapeza bwanji anthu abungwe la Impact unaziwa bwanji? Chabwino kudabwa kutoka mbali zonse. Mwina kuti ndinapeza bwanji kapena anandipeza bwanji kapena zakhala bwanji kuti nkhani za chipatala muphatikiza ndi nyimbo. Mwina kungobwera mbuyo pang'ono ndimene anafotokozera nzanga Masida. Bungwe la kuwota lili ndi njira zingapo zimene limafikitsira anthu koma imodzi imene ikugwiritsidwa ntchito kunoko ndi imene anachula mzanga Masida kuti social art for behavior change. Ndi kuti kwanza anthu amene kuti tinene muchichawo chomasuka bwinobwino ndi kuti kugwiritsa ntchito luso kufuna kusintha chikhalidwe kapena kuti kaganizidwe kapena machitidwe a zinthu anthu. Limodzi mwa maluso amene akugwiritsidwa ntchito ndi mayimbidwe. Mmodzi mwa oyimba amene angathe kugwiritsidwa ntchito paluso limenelo ndi ineyo. Ndi chifukwa chake ndapezeka kuti ndagwira nawo ntchito anthuwa
panopo tiri kumapeto kwa cha number 2 ine ndikugwira nawo ntchito koma project iyo ili chaka cha number 5 chomweso chili ngati chaka chomalizira pasaka zimene zinapangidwa kuti akhala akugwira ntchito nde atandifikira zinali zinthu zovuta kwambiri poyambirira chifukwa ineyo ndinazolowera kuti ndimaona ngati ndimadziwa mmene zinthu zimayenera zikhalire then tapita kumene kuja zinakhala ngati zondikhumudwitsa pang'ono chifukwa kumene kuja ndinakadziwa kuti sinali wodziwa project iyo kapena bungwe limene limakhulupirira kuti nthawi zina uthenga ukulephera kupindulira mabungwe kapena kupindulira dziko chifukwa choti timapanga ma business as usual ineyo ndipita pansika wa kunsungu 25 ndikanena uthenga umene munthu wina ananenanso ine ndisanafike uthenga omweyo ndikachoka ine wina akubweranso kudzanena zomwezo ndi anthu amafika posamamvetsa kuona kuti I think izizi anthu angodya ndalama apenga ndi ndalama chifukwa akutiuza nkhanizi ndi chifukwa chachimenecho ananena kuti musapite kumudzi kapena musakafikire anthu ndi uthenga chifukwa anthu uthenga ali nawo kale kusonyeza kuti anthu amadziwa panopo nkhani yonse imene munganene yokhudza za umoyo anthu akudziwa chifukwa choti dziko linolo kapena unduna wa za umoyo uli network yake tikachoka pa dziko ngati dziko mapita mu dzigawo mapita pa district kuchoka pa district kuliso tinzigawo ting'ono mmene kalikulu kake makangati health center kuchoka pa health center mapitaso kumadera ng'ono amene timakangati ma health facility toyang'anidwa ndi alangiza za umoyo ndi kuti uthenga ukachoka ku likuluja lero pomafika mawu makhale konseko chawafika koma no nkhani ndiyo kuti anthuwa amadziwa koma sachita zimene amadziwa ndetitani tipititse Skeffa akayimbire nyimbo uthenga umoja koma ukome udzeremo nyimbo ije kamakoma ndo anthu achaka uthenga kaja kazikhazikika ndeziyenda bwanji anati tuma ifeyo kuti poyamba chifukwa project imapangalani ku Salima ku Kasungu ndi kuchitipa poyamba pitani mukambe mwamva kuti ku Kasungu anthu amaganiza motani nanga nkhani izizi amaziona motani ngati pali zinthu zina zimene zikulepheretsa kuti zimene amadziwazo asamapange kazifufuzeni kuti ndi chani tinapita ulendo oyamba ulendo wachiwiri tinapita ukafufuza kuti nanga anthu amadera amenewo amakonda nyimbo za mtundu wanji faina ndifuna kapanga nyimbo ndipeza kuti kumene kuja ndakayimbira nyimbo ya ku South Africa chamba cha ku South Africa ine kumaona ngati ndayimba nyimbo yokoma kwambiri pamene waja mwina ali ndi kabiri kamene kamayenda bwino mmutu wamuja kamene amayimba kukwati amayimba kapachiterera kukawala mwezi nditinapita ukafufuza konsekucho ndikudziwa kuti kuno kuchitipa mbali iyi yachitipa anthu amakonda izi mbali ili kamapita chakuwenya kumapita kunthalire amakonda izi koma chimene chikukondedwa mbali zonsezi chimene mwina sichauku koma nchakonseku ndi chani imene tipangapo nyimbo kusalima chimodzimodzi kukasungu chimodzimodzi ndi nyimbo zonse zimene tikuyimba apapa kwambiri tayimba mabiti kamene muchikhalidwe mu nyimbo mayimbidwe amathuma umuno ndithuti ukambako zinthu zokuti munafika madera osiyana mwina anyongo mungu ndiwuzako kuti bungwe lanu likufikira dziko lonse la Malawi kapena muli ma district onse apang'ono chabe mena ukambira Skeffa impact project yangofikira ma district atatu maboma atatu pali Chitipa Kasungu ndi Salima ndithu mwina mundingoziwisako kuti siku lalero tukamba za kusamba kufunikira kusamba m'manja makamaka kwa azimayi amene akuyembekezera mwina mungotiwuzako kuti kufunikira kumene kufunika bwanji kwenikweni makamaka kusamba m'manjako kutira kuti munthu akamasamba m'manja makamaka kwa azimayi oyembekezera ndikuti pamene paja kupewa matenda maziwa kuti azimayi oyembekezera amakhala pa chiopsezo chachikulu ku matenda ndeno timakhala kuti tikusamalira mwana amene akuyembekezera komanso yeyo kuti azachire bwinobwino mwana wake uja azakhale mwana wa thansi ndi kusamba manja ndizoti tikumika mzimayi uja kuti apewe matenda ndi tithautambasula kuti kusamba manja kuli ndi ubwino otani ndiye kuti choyamba munthu kamasamba manja umapewa matenda makamaka amene matenda osegula mimba pali matenda ambirimbiri kandi diarrhea kamwazi kandi kolera ndeno apart from kupewa matenda paliso ubwino wambiri wasamba manja ukamasamba manja ndiye kuti timati tizirombo tija tili manja tija timafa komanso mwina lisiro lija limachoka manja
penaso timanena kuti manja moja mwina mukakhala kuti muli fungo loyipa sopo uja kamasambira manja ndi sopo kusamba manja kuti timanena kuti kusamba manja ndi sopo kusati ndi mazokha koma sopo ndi kuti tizilombo tija timachoka lisiro limachoka komanso mukakhala kuti muli fungo loyipa fungo lija limatha komanso mwinaso kamasamba manja manja aja amakhala ofewa ndithu ndi pali ubwino wambiri omwe umabwera kamba kosamba manja ndi sopo ndithu siku lero tabweratu kuti tizaonese anthu nyimbo imene waimba Skeffa Chimoto Ndatanganidwa. Mwina mungotiuzako zambiri za nyimbo imeneyi kapena iweyo ungotiuzako experience yako kujambula nyimbo imeneyi, chomwe unaona chodabwisa, chomwe unaphunziranso kuona kuti sinimadziwa zokuti anthu munadera munomo samalimbikiradi kusamba manja ndi sopo. In the project yosangalatsa yovuta, it's a very good challenge koma chifukwa mukudziwa kuti munthu ukamabwera pamalo ndi matama kuti zinthu ndi madziwo ndi wina akuze kuti mmene mmapangira simene ife tofuna takupangani haya inde kuti ndinodziwa koma izizi zifunika muphunzire ndi ina nkhani yondisangalatsa chakumapereko koyamba ndimaona ngati ndizunzika koma zinali zondisangalatsa chifukwa ndinafika pozindikira zinthu zina zimene music momwe musimazizindikira komanso ndinadziwa kukoma kwina kumene sitimakudziwa kwa nyimbo zathu zomwe za Malawi ngati nyimbo imene ndi nyimbo yokoma kwambiri imene inspiration yake inachokera ku boma la Kasungu tilapita madera onse mapeza kuti ayimba mwina nyimbo zitatu koma iyi silepera mupita mbali iyi silepera ndi inakhala ngati experience ya bwino yonditukulaso ine yondithandiza kuzindikira zinthu zina zimene sinimadzidziwa zokhudzana ndi mayimbidwe athu komanso zinandithandiza kudziwa zinthu zina kapena kudziwa madera ena ndisakunamizeni kumalawi kunoko ino ndina amene timakhala mtown tikamva uthenga kawiri katatu tikaonera kanema chonchi timaona ngati uthenga uja ufikire wina aliyense koma believe you me kuli madera ena amene uthenga uja sumafika mokwanira ndi chimene chimachitika ndi matenda ndithu okhazikika kwambiri ndi mabungwe ambiri amasankha kuti usitingapite pa zifukwa zimene amanenaso galimoto ikachoka chani pamene ntchito ija mwavomera kuti inuyo mugwira kuno kumalawi kuno kulikonse kumene Malawi anafika mumayenera mupeze njira mukafike kumene koko timafika madera ena aja kuti iweyo akamati kunoko ndi kumalawi madabore Malawi mpaka na kunoko ndi inali ngati experience yabwino chifukwa ndimati kufika pamalo paja anthu kundiona ineyo kukhala ngati kaona chani ukamayankhula muje kumayanganitsitsa kuti ibama yankhula zinthu zondisangalatsa komanso zondiphunzitsa kuti we've got a lot of work to do tisamaone ngati tikukwanitsa tili ndi ntchito yambiri kwambiri kuti tipange ife amene tili ndi ntchito yokafikitsa mauthenga kosiyanasiyana komanso zinandithandiza kupanga maubale atsopano chifukwa tikapita kumalo kuja timatha kukapeza mwina bandi imene imayimba kumene kuja imene imalakalaka itangomona woimba amene atha kuwapanga inspire kuti munayamba bwanji azikufunsa mafunso iwo aja kuwapanga inspire but at the same time iwenso umakhala kuti akuthandizanso kudziwa zinthu zina zimene sumazidziwa koma iwo akumva ngati sukupindula nawo chilichonse akuona ngati akupindula ndiwoka ndi ndingati kuti project imene yandiphunzitsa kwambiri ndipo panopo sine woimba kuti ndimangoimba ndine munthu kuti ndimazindikiranso zinthu zambiri pamwamba pakuimba chifukwa cha project imene mwina anthu akudabwa tisanayipange premiere nyimbo imeneyi mungotiuza kuti nyimbo yomwe tikupanga premiere siku lalero fuka zilipo nyimbo zingapo ndithu ukamba uthenga wanji ndimafuna mwachita bwino mafusafuso limene chifukwa masida amene wayankhulira anakamba kwambiri za azimayi komwe ndi primary target yathu chifukwa mzimayi mukasamala mzimayi mumakhala mwasamala yeyo mwasamalanso mwana amene akuyembekezera adzabadwe kapena masamalanso mwana amene anabadwa koma nyimbo ija chifukwa chodziwa kuti ukhondo pa khomo sapa munthu mmodzi timanena kuti aliyense azisamba m'manja ndi sopo chifukwa mukuchita kudziwa inuyo kuti ine ndekha ndasamba m'manja kapena akazi anga okha asamba m'manja ndi sopo ine ndikangogwira zakudya osasamba m'manja titsegulabe mimba nyumba paja tonse chifukwa chokuti ineyo sindinatsatire zimene tikuyenera kutsatira ngati adindo pakhomo ndi bambo nawonso amayenera asambe m'manja ndi sopo ndi ngati bambo asamba m'manja ndi sopo mayi asamba m'manja ndi sopo anyamataso ndatsika napa nyumbapo akuyeneranso kusamba m'manja ndi sopo koma sikuti tasintha tageri yathu tageri yathu be ndi amayi aja mapoti sangathe kupanga onse
oka ndichifakira kuti tonse tizipanga ukhondo ndi nyimboyo ikamayimba ikuchula anthu onse ndiponso tikuchulanso nthawi zofunikira zimene timayenera ndithu munjira ina yonse tisambe m'manja ndi sopo ndesi ndizichula nthawi izo nanga si ndikangalire ndayimbaso nyimboyo komano nthawi zonsezo zili mu nyimbo imeneyi ndithu tiye tionere limodzi nyimbo imene waimba Skeffa Chimoto kugwirizana ndi bungwe la Impact yochedwa Ndatanganidwa.
nyimbo yosangalatsa imeneyo Skeffa Chimoto akuti Ndatanganidwa kulimbikitsa anthu kuti azisamba manja ndi sopo osamangosamba manja kokha koma amasamba manja ndi sopo imeneyo ndi project ya In Person. Padakale pano tiye kambe kupang'ono za nyimbo imeneyo taonadi azimayi kusangala ndithu the same things umanena zokuti anthu ndaphunzirako zambiri anthu I think this is ujeni zomwe afuna kumva chamba chake chimene chikuyenda muna nyimbo zinazo zikumveka bechi ngati okay alright mwina mukupanga motani kuti nyimbo imene yafikire anthu makamaka timadziwa anthu amadera mamidzi alibe zinthu ngati makanema kuti aonere nyimbo ngati imeneyi poti ulendo uliwonse mwayamba ndi step imodzi step yoyamba ndi iyi chifukwa musakayikire Zodiak amaonera anthu ambiri moti tikucheza mnyimbo yaonera anthu ambiri ndi kuti takunyamuka ulendo wamenepo tiyambano kumaona kuti nanga njira zina zikhala zoti nanga kwa amene afuna kuonera mu nthawi yake zitani kwa amene afuna kuonera mu nthawi yake nyimbo iyi ikhala pa Facebook page yanga pamene atha kuitsitsa pamene popo takuoneranso pamene popo komanso ikhala pa YouTube channel changa chimene chikupangidwa kumene ena kala kudandaula kuti tikangana Skeffa pa YouTube sitimampeza komano tikupanga zothekera ndi managers anga tikupanga zimenezozo komanso ngati zingalole ma finances angalole ndi kuti tikuyenanso tipite midzi kuti nyimbo zizithoka kukagawira onse amene tikuzoti tikapatsawo agawira anzawo ndi kuti ma WhatsApp umunso tikhala tikugawa chifukwa nyimbo ilibe malire ngati mukaimva project ikunena kuti ndi asalima kasungu ndichiti koma nyimbo sungayuze kuti unkhota kuti usapite tikutere mapapa akuonera anthu ambiri chifukwa cholinga cha boma kapena cholinga cha unduna za umoyo ndikuti uthenga uliwonse wabwino ofunikira kwa munthu wina aliyense umpeze wina aliyense koma project ikafika imayenera ipatsidwe kadera kamene ingakwanitse malinga ndi imene wabwerera komanso malinga ndi imene zina zili kale pa ground tiyerekeze kuti mwina kunchisi kuli project ngati yomweyo sangapitisenso nkhani ngati yomweyo chifukwa mukuona kuti inayamba ndi maboma atatu kaye koma ngati nyimbozi ndi siti kusankha district Malawi ina aliyense asambe manja ndi sopo nzimayo yembekezera asambe manja ndi sopo kuti adzipulumutse komanso apulumutse mwana amene akudzabadwayo komanso azimayi amene ali ndi ana zaka zosapitirira 5 amayenera asambe manja ndi sopo nthawi zonse zofunikira. Okay. Apa tikulanda ma message kuchokera kwa anthu osiyanasiyana mukumbusana tuziwa zoti anthu makhala excited musaimbe phone koma mutembere SMS kuti timve kuti iniyo nyimbo mukuiona bwanji kudera kwanu zikuyenda motani mutumizire ndemanga zanu apa talandira message akufunsa kuti kodi nyimbo zimene mwatulusazi Skeffa mutulusa chimbale kapena ni masingle okhaokha nanga ngati chikale chimbale paka dali pano aimba zingati si chimbale komanso si singles nyimbo zatuluka 5 ndi mukafuna kukhala nazo 5 izo mukhala ndi nyimbo 5 ndiri kamupanga apa ndi inuyo kumeneko koma sikuti ndi project yoti tikupanga chimbale nyimbo ili yonse kupeza ili ndi nkhani zake ndi si chimbale komanso inu mutafuna kuti chikhale chimbale mukazitenga ndi zanu palibe povuto linalilonse koma sikuti aganize kuti sikunakiriza khaliri kupanga launch album ya Impact makazifuna azipeza ndithu nyimbo zonse 6 nyimbo za nkhani izi 5 ndi ya coronavirus. Okay, alright, nkhani yosangalatsa apa ndifuna ndingofunsa kufunso lakwa anthu amene munalibe makanema inuyo project imene mwaganizira motani nyimbo isanafike pakanema imamba yakhala audio kuteko kamene angafune mwina kumvera kokha nyimbo zonse zilipo kumene ndinamayenda kukwina kuti magayira komanso ena mwina kanema ngati TV alibe koma ka phone alinako kuti amatha kuona tima video amenewo nyimbo zimene zikhaso zopezeka mumafoni monso zikhazo ukali kuti mwagawana nyimboyo si mulandu ngati mene timakudandaulira ndi mukagawana nyimbo zathu zina ziti si mulandu cholinga chathu ndi choti muonere ndithu nyimbo zija mugawane kumene ngati muli nako kuthekera kotero so ndizanu amene anatitumawo anakulipirira kale
Okay. Mwina wena akhoza kumadabwa kuti ndiwoyimba wagwirizana ndi Impact Project. Ukukhulupirira zomwe ukuyankhulazi kuwauza anthu kapena mwina ungokuyimba kuti sinanga Impact anabwera. Mwamwayi ine ndisanafike pachimene ndilipo ndinkaimba mbandi ya Health, Minister of Health. Ndipo kumenekonso ndinkapekaso nyimbo. Ndi tife timadziwa phindu la nyimbo. Chifukwa nyimbo ndi nyimbo. Nyimbo zathu zimamanga mabanja a anthu. Nyimbo zathu zitaumanga dziko. Nyimbo zathu zitakulephetsa nkhondo imene imatukusira. Ndi nyimbo zathuzo zikhoza mpangaso munthu amene samasamba manja pa chifukwa chosamveka chinechi chonse kuti ayambe kusamba manja. Ndi chikhulupiriro kwambiri timalandira mambono siyana ife tinawuzidwapo anthu kuti anthu akutiuza kuti mbira mafono osatiso mmodzi. Ine makolo anga ndinkangoti ndi makolo koma nditamvera nyimbo yanu yakuti makolo anga namba wathandiza pano ndinagulira galimoto iwenso umakhetsa misonzo nyimbo yanga yomwe. So nyimbo si chinthu chaching'ono, nyimbo ndi chinthu chachikulu ndipo anthu amene anafatsa kuganiza kuti titume nyimbo anachita bwino kwambiri. Moti musasiye anthu kugwiritsa ntchito nyimbo mukafuna kufalitsa mauthenga osiyana. Nyimbo ndi yamphamvu kwambiri. Okay. Tikulandira beso ma message apa kuchokera kwa Tembi ku area 36 kuno kulilongwe. Akuti kodi ngati palibe sopo mutatitambasulira nkhani ya phulusa. Zikhoza sabe kuteka zimateteza bezimene zochosa ma James. Munafunso ilipite kwawo. Yeah. Panopa mene tukambira fair Minister of Health. Phulusa tilimbikisa anthu kugwisa ntchito phulusa. Panopa ndi sopo okhaokha. Anthu ena amakhala ndi excuse mwina sopo amasowa. Komano timanena kuti even sopo kakhala pa nyumba paja mwina mkamachapira sikuti amathaese. Kachiduswa ndithu kamakhalira kamene kaja tikakaike ku chimbuzi tisambire manja ndi sopo. Ndi za phulusa zija zinatha masiku ano tongokamba za sopo fati phulusa ija pamene mwakalitengapo patokhaso mwina pali timajeremusi tina toyambisa matenda. Ndi zimene zija ayi phulusa ayi komano tingokakamira pa sopo. Mwina ndingonjezerapo pa zimene wanena Masida. Dziko la Malawi kuyambira kanthawi kena kake nkhani iliyonse imene ukambidwe yokhudzana ndi bungwe anthu timayikakamiza kuti ikhale kogawa zinthu. Ndikamatenda ndithu kamene tili nawo kamene kusindikutanthauza kuti munthu sangaswe sopo. Koma nkhani yokuti iniyo muteteze matenda athupi lanu ndi udindo wanu. Si udindo wa ine ndangotenga uthenga koma ndi udindo wa munthu wina aliyense kuteteza moyo wake. Mmene amatengera ndalama kwagulira mwina kachasu ayambe waganiza kuti kodi nsanamwe kachasu ndikuyenera ndambe ndakhala ndi moyo. Sopo uchi chizikhala chimodzi mwa zinthu zimene akuyenera kuzisaka moyambirira osati kuganiza kuti poti apa pachudwa za bungwe ndeti mwina tayimbire foni adzatigawire sopo kapena kuti atitani kuti mwina tilandire sopo. Ayi mmene mumakondera moyo wanu kuti mufuna muzikhalabe moyo chimodzi chimene mungachite ndikuyesetsa kuti moyo usaonongeke pa zinthu zozizira ngati matenda otsegula mimba. Matenda otsegula mimba anthu ena amaganiza kuti zinthu zoti thobwera mwatsoka kapena kubwera ndi mphepo. Ayi matenda otsegula mimba opangitsa umakhala iweyo kandi mudzi ndinuyo ayinaka mudzi amene mabweretsa matenda otsegula mimba. Pa matenda otsegula mimba mumatenga ndi dzanja ndipo mumayika pakamwa panu nokha. So ndi udindo wanu niyo kuonetsetsa kuti mmene mumadziwira kuti pali zinthu zofunikira kwambiri ngati mchere ufa pakhomo sopo ujaso chisakhale chinthu choti mudikire kuti wina akadza kupatseni. Iniyo sakani muyesetse munjira zimene mungatere kukhala ndi sopo. Ngati mukudziwa kuti muli ndi munthu wokalamba amene kasangapeze sopo musadikire bungwe kudzagawa sopo. Ndi udindo wa inu amene mungakwanitse kumpatsa munthu uja sopo akhale ndi sopo. Mmene timakonderana mudzi mmene timakondera moyo tizikondanso kusamala moyo wathu posamba manja ndi sopo. Atembi from area 36 anapitirizabe ndikuthokozani ino Skeffa ndi akupempha kuti afuna zakhale komuna mu music video imodzi. Music video yanu. Tupitirizabe mwelenga ma message anu ndipo apa talandira ndemanga ziwiri ndipo zingapo tiwerengepo tisanatseke. Skeffa amata ndampasa ulemu muli utenga wabwino apitirize ndithu ine Alex Zemba kuno ku Ndilande. Abasa kupitiriza Skeffa timamunyadira apitiriza luso lomwe mungana kupatsa nyimbo waimbayi ili ndi utenga wabwino kotero ife itifika pena paliponse. Ine Evans kuno kwa Mpingo. Okay, apa Aloita Banda from Mangocha kuti apitirize asafoke timawanyadira apitirize ndithu.
Resta Peter kuno kwa TH Mumbo Sanje akuti ndinamva zoti Skeffa Chimoto amagwira ntchito ku chipatala. Kodi ndizoona kapena ayi? Skeffa Chimoto sagwira ntchito chipatala koma ina alipo nthawi kuchokera 2005 kulekeza 2010 imene ndinkaimba mu band ya chipatala. Ndi band ija ngati ukuimba band ya chipatala ndi kuti ukugwira ntchito chipatala. Koma suti ndimadziwa china chilichonse chokhudzana ndi kuti munthu akadwala achire ku chifukwa chogwira ntchito chipatala. Ayi komano monga ndakuwuzani kuti ntchito iyi yandiphunzitsa zinthu zambiri. Zinthu zina ntolakatula ndithu ngati munthu kuti ndizitsatira chifukwa kuti anadziwa kuti ngati satipanga empower ndi knowledge kena kake, ngati satipanga equip ndi knowledge kena kake tivutika. Ndi zinatithandizira kuti tizinthu tina ndi tina akamana kwa masida ndikozodziwa kuti olokupitiriza pamene walekeza koma suti ndinawira kuchipatala. Ayi nthawi nake ndinkaimba band ya chipatala basi. Akupitiriza beso fuso ngati sizabodza ntchito ya ndimagwira. Sindikudaba kuti anthu ena amaona kuti kuimba si ntchito koma ntchito imene ndimagwira ine ndiyoimba ndipo ndi ntchito yabwino kwambiri. Kuti wanakhalanso Mulungu anadalitsa ndi chimenechi adzayambe ni ntchito yabwino kwambiri. Nditu ngataona kuti ndasambira sopo ine ndi ntchito yoimba ntchito yabwino. Okay, ife nditatokoza kuti siku lalero mabwera taziwako ziwiri zingapo za kubwino osamba manja makamaka ndi sopo. Taziwaso zokuti phulusa sagwira ntchito kuchosa majemusi manja. Nditu tamva limodzi ndikuonera limodzi nyimbo imene ya Ndatanganidwa kupereka uphungu ndiponso kuti kumbusa zokuti tiziteteze pamodzi ndi kuzitetezaso ena. Nyimbo imene ikupezeka pa YouTube pomwe mungathe kukayitenga kuti mukhale nayo. Mukozanso kukayigwetsaso pa tsamba la Skeffa Chimoto pa Facebook. Kani yayikulu apa ndi ya uchembere wabwino khalani anthu aukhondo zisamalireni limodzi ndi anzanu. Tionananso lolemba nthawi ngati yomweyi. Ifeso titsanzike. Ife tithokoze kwambiri malo mwa koma kudzera mu nduna za umoyo komanso my implementing partners ena onse amene timagwira nawo ntchito komanso bungwe limene lomwe lingata ine yake ina project bungwe lako ota timafuna tikuthokozeni ngati Zodiak chifukwa nthawi zonse imene takufunani mumapezeka. Pempho pakapezeka nthawi muziponyaso nyimboyi imene tayambira amusuti ingooneka leroka chifukwa Zodiak timaonera ndife anthu ambiri apapa tikuyankhulamu akutiona anthu ambiri mbiri inde tikupempheni kuti musasire pompo tamaponyani ndithu timakunyadiraniso kwambiri a Zodiak tikozo mangoyankhula chifukwa zabwino zanu zosaneneka koma pitirizani kuthandiza dziko lathu kutuza zoona mmene zachitikira apa pam zikomwambe Nina mawu ano omaliza ine mawu anga omaliza ndingolimbikisa anthu kuti azisamba manja ndi sopo. Uthenga wonse kuti tawayamba lerolo kuyambira kalekale ife Ministry of Health takati kufalisa uthenga wasamba manja ndi sopo makamaka nyengo zino za COVID-19 timalimbikisa kuti kusamba manja pafupi ndi zili ubwino wambiri woti pakhomba jama anthu akamasamba manja ndi sopo amapewa matenda amagwira ntchito ndi zitho chitukuko chimakhalapo pa nyumba chitukuko chimakhalamo mdera mpaka na dziko lonse la Malawi tiyendisambe manja ndi sopo. Kwambiri. Alright, tionanenso lolemba nthawi ngati yomweyi pamene tikuyesesa nyimbo ina. Munayi ndine Priscilla Kaira tibwerezanso nyimbo ija ya Ndatanganidwa by Skeffa Chimoto. Usiku wabwino. Samba,
Tazose zisamba manja nisomo ino muziyesetsa samba manja nisomo muziyesetsa samba manja nisomo zatunga yangwa ufa koza kusambira manja akale kajiduchwa koza kusambira manja nutu msamanguri Tazose zisamba manja nisomo moyo wanga msamanguri Tazose zisamba manja nisomo Omai kubewa kubosa kujiza Babambo kubewa kubosa kujiza Madenda yawa yotekula Nana mbili ya tela kumani Omubwino wage madenda wa njobela Madenda wa mubosa kubewa Chofunika ndikukala haukono Hawisose mujisamba manja nisomo Samba manja ino